Juro, keď som ti prenastavil bindy, tak sa ti to no, tak nechalo, alebo tak, to mi odpovedal? No, také 6 her som s tým hral, dostal som nervy, vypil som komp a potom mi cvaklo, že asi no, asi mám nejaké bindy trošku zle. Lebo ne, vôbec som nestavial, ako hral som hry proste bez staviania. Je to ninjovský? No. No, týpek. Tady týpek, tady týpek. No, nevidím. Ešte Andrej, tady. Že mu dám hit za nula, já jsem mu dal hit za nula, to si nerobím srandu. Kuje. What the fuck, já jsem mu dal dvě hlavy. A on žije, ano? Teraz jsme si kvída, no. Heal. Mě zase frýzla hra a zas mě to zhodí, že to nebudu moc rád, zeberte si mám u sebe piči, jo. Program Red Module Info přestal pracovat. Ty jsi jako umrál, no? Já musím prostě ukončit Fortnite. Co je? Yeah. Vidíš tu ty schody? Aha, já je vlastně tam byl lobotem. Ludo, a ty máš tak ramena? Ale dva mají hit. Už jdu breš, oni utkají. My už se teď měli utkat do zány. Až jak my jsme hned vidí. Mám jeden. Nice. Oni se budou oni oživovat. Ne, seru na něho. Ty vole, to nebyl hit? Do zóny, nemám zbytečný damage. To je naše Andík. Hlavně neumí, ale nemůžeš jenom chytnout ty tvý. Andí, nepušuj to. Oni jsou tady dole. Nevím. On je tady dole. Nestřílej mi do toho, Juro! Ty tam nestavíj! Mrtvý. Vole, rozstrieľaš mi moju podlahu. Ale ja som nestrieľal do ní. Som tomu tu typu nejebať hlavu, co starý predáma. No ale jak, však ty vole, ani ho nevidel. Rozstrieľa to. No ale začnú strieľať ta hente si pekne, že? No dobre. Má hit. Poď do strieľa, roztrieľa to predná, rýchlo. Mám. Dal do tým. Nice. To je on. Poď, musíš rozstrieľať. Ani rozstrieľať, on sa už využil, poďže zriestrieť sa. Ja to mi dal, šir, ja to mi dal. Nice! No, nice. Dobre, další tým. Na čo tam dále, ne? Náske. Ano. Jo, on tam má okno. Chápiš to? Pešulin. Hej, nedeme to do mečku? Jakého? Ja aj dolu tojku? Poď, stavím a ty stavaj bočnú, Ty vole. Poď, bočnú. Good. Oh, nice. To mi je strašný moc, nevím, pokud mám strílat. Nelevo, nelevo, Jiro. Dostal hlavu. Nice. Dost, muchlí! Jiro, nelevo. Dead. Už zas? 130 nevtěl. Chudák, on si dal lekárničku. Nice. Dala. No, pikni. To je. Oh. Nice, Yuri. Ale jsme to dali. Luby jste to vyhráli. Nice. Píči. Mě na to mrzí, vyjebaný kluk. Prostě na kom skapávám. Koľko máš kilo, Juro? 9. A ja? Čekaj, ale keď si mal 7, tak to nedobol. 19 kilo sme mieli, Juro. Keď si mal 7, sa nebolo Fortnite. Hull is in the pineapple under the sea. SpongeBob SquarePants. Víš? Who let the never came back? My dad! Ne! Not that! Martine, poď! Poď! Nejaký namúzený rým! Čo? To co mňa zabilo? Kámo, co to bylo? Na vysekali. Mě něco je one shotlo a byl jsem mrtvý. Správa. To rychlo došlo a rychlo odešlo. Přesně jak Davidu v tatko. Hej, akurát jsem to išel reknut. Pan Jobob Sparepants. Sparepants? Jakože má na výzvětě? Pan Jobob.
Who lives in the pineapple under the sea? SpongeBob SquarePants. Who does racist jokes under the sea? K. No. Wilton never came back. My dad. He went for cigarettes and never came back. Get it? Ešte raz. Áno, get it. It's not fucking funny. Ne, ja som Anton. Nepočul som. Anton, do you think I'm a bad mother? My name is Paul. To som sa urobil. A ja, ty vole. Bad joke session. Čo, tati? Ja som úžasný človek. Tati. Tati, poď sa podívať, jak všetky ty kidu vyrektím. O, vyrektil sem kida a zapnul sem ho trepu. Ja sem proste iba tak normálne, ne? A zapnúšť sa na 2 minúty. Minulý mesiac mi vydržali asi... Pomoc! Nevím koľko proste, asi 3 čtvrte mesíca. Jakože úplne v pohode sem si... Pomoc! Však v Čili už áno! Andrej, chce ja ti pomôcť. Ja si nečujem! Ako hodilo by sa v Čili hned potrebujem zavolať? Ježiš, tam bez ten piči jebe. Pomoc! A ty sa začneš healovať, healuj mňa! Jaj, vám to jebe. Na mysko. Healuj mňa! On mi dal hlavu v okne za jar. On si dáva šeštít! Poď z okne za jar. Počkej, hlavu na mňa. Dúfam, že tvoj otec sa už nikdy nevrátí. Ja som dal triple stane. Další mŕtvý. Vidím na pána prvá na dosi. Four fucking retards. Kam utekáš, bro? Jeden sa čo dole je fiek dole. Jeden. Tam slabý. Oh, ne! Ty! You! Andrej! Watch me crank that soldier boy! Oli, mi na pána. Další nok. Aj, suh. Bacha, další tým vlevo. Strieľa po vás. Pojde. Hej, potrebujú materiál a náboje, urgentne. Ja tež nemám, bro, materiál. Môžu ti dať náboje. Proč tu je? Však ste jí nezabili všetky, ty vole. To čo je za skin, kurva, a ja to chcú. Ja potrebujem, aby mňa život dával smysel. Všetci niečo potrebujeme, kde je? Kde je, tu je? Proč išiel po mne? Je super, keď toto vyhrajeme ze znielku SpongeBoba, tak ty vole... Vás všetkých pozývam na kofolu. Are you ready, kids? Aj, captain! I can't hear you! Aj, captain! Who is in a Fortnite game under the sea? Na levo, ty si! Four fucking retards! Na. Jaj, lenknu zprava. Ja budu ale pod nima. Oni sú mimo zóny, what the fuck? Ajo, no. Ajo, lol. Borci, tak ti sú naši. Poskákali dole, niektorí majú pár hitu. No to... Měli asi jeden materiál. Jeden dal ty. Nie, áno, strieľaj to tam. Pekne. Je to tam. 6 kilu. 10. Pekne, ja 3, vole. Aj, idete na kofolu. Jo, pozývam vás na kofolu. 22 kilu, guys. Majte, idete za vedľa. Tady hneď vedľa mňa. To je týpek. Vidím ho. Ja som za tvojho! Utekaj! Zatancujeme si, ty buzerante! Zajar, skorený! Ne, Janečku! Moje! To bolo moje! No, ďakujú. Teraz každý hodí gry z igrou, to som rád. To mi niekto stýlal? To mi niekto stýlal? Robíš si nám do tých ide? Help! Maťo, poď sem, ja tu mám jedného týčka. Áno. Dobre, ty. To byl headshot za 71. Nie, to nebolo. Bacha, týpek. Zeloníte ma, Maťo, rýchlo. Pusti na mňa. Maťo. Moment! Andrej! On musí prebíjať!
Já jsem měl auto reload. Oh, hello Jonathan. Oh, moment. Down up, down up, down up, down up. Chyba 3 čestí. Co se skecáš? Down up, down up, down up. Synchronizuju. Děkuju. Idiot. Tak, a čemu můžeš přijat?